Бар дьоммуттан күс ыламмын, Кынаттанар түгэним, Сырдатаҕын олохпун, Тыгар чаҕыл сулустуун, Айар кутум алгыһын, Истиҥ иэйиимин Мин тула барыһабын, Саһарҕалыы сандара, Ол түгэннэр түгэннэр, Умнуллубат түгэннэр, Умсуғаннах сүрэннэр, Уйуһуйар сүрэхпэр, Ол түгэннэр түгэннэр, Умнуллубат түгэннэр, Умсуғаннах сүрэннэр, Уйуһуйар сүрэхпэр, Уйуһуйар сүрэхпэр. Эҕэрдэ Саха сирэ, эһиги Саха телевидениетигэр ис сүрэхтэн биэриини көрөҕүт. Уонна күндү көрөөччүлэрбит биһиги Түгэннэр түгэннэр диэн ырыанан биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыы кэллэ. Саха Республикатын культуратын туйгуна, Саха Республикатын ырыа айааччыларын сойууһун чилиэнэ, элбэх ырыа автора, толорооччута Алексей Потапов. Алексей быйыл кини айар үлэтигэр чахчы бэлиэ түгэн буолар. Ол курдук айар үлэтин сүүрбэ сыланан илиини синик эҕэрдлээн тураммыт Алексейга студияҕа ыалдьыттыы кэлбикинэн бу бар дьонуҥ аатыттан сүгүрүйээччилэрин доҕотторун ааттарыттан сибэкки дьөрбөтүн туттарда Поповтун. Дьэ. Махтал. Баһаалыста дьэ Алексей, уонна олор дьэ бүгүн биһиэхэ ис сүрэхтэн биэрии эн бу айар үлэҕэр ананыаҕа уонна биллэн турар манна биһиэхэ студия ыҥырыллан кэллилэр эн саамай чугас дьонуҥ эн дьиэ кэргэниҥ эн чугас доҕотторуҥ эн үөлээннээхтэрин бары кэлэн олороллор онон дьэ сүрдээх интириэһинэй уонна сэргэх биэрии буолуо диэн биһиги эрэнэбит Чонотон аҕыйах тылынан дьэ ити быйыл айар үлэҥ 20 сыла диэтиҥ дии. Ити эн хантан дьэ хаһааҥҥыттан аахтын, оччотугар хас сылтан эн аан бастаан дьэ сыгына таххыбыккын аахтын? Бастатан туран, өрүөн өргү буолуохтун күндү көрөөччүлэр, күөх экранынан көрөөччүлэр, күндү хакам сирин дьоно, өгүрүйээччилэрим. Мин оттон бу кырдьык чахчы сүрбэ сылым буолла. Бу сылга тоҕо диэтэр айар үлэбин аан маҥнай айас киэҥник тахсыбыт үлэм тоҥон сэттэ сыллаахтан саҕаламмыта. Ол кэмтэн ылата аан маҥнай айбыт ырыам оҕо саас диэн. Ити бэйэм эмиэ тылларым матыым отто оччотооҕу кэмҥэ улахан этэргэ диэри дуоспуруҥнана илик диэххэ дуу, хитэ тыл баайа да тиийбэт этэ, бастакы ырыалар иһин хаһан баҕарар Оттон киһи киһи араастык айар. Бастаан саҥаланан. Сорохтор айас бастакы ырыалары хара маҥнайгыттан отто этэргэ дьөрү тыла өһө, этэргэ дьөрү оруннаах буолар, матыыба оруннаах буолар. Оттон миэнэ буолан курдук оттон ол кэмҥэ оттон ситэтэ суох диэхпин баҕарабын. Сөп ол гынан баран хаамай оттон киһигээбэккэ тохото кырдьык чахчы биллиэхтээҕин биллибит ырыа. Оҕотуттан эдэриттэн эмэҥигэр тиийэ ыллыы туойа сылдьаллар күн бүгүҥҥээҥи дьон норуокка араас республика араас муннуктарыгар оскуоланы бүтэрэр выпустарга эн ыллаан күн бүгүҥҥээҥи диэри ыллыы туойа сылдьаллар. Оччотугар быһа түһэн ыйытыахпын баҕарабын. Ити оҕо саас диэн ырыан эн хас саастаах сааскар суруйбуккун? 16 сааспар. 16 сааскар. Бастаан айылларыгар дьэ кырдьык өөр-дөр толкуйдааммын олорбутум те бастаан холодильник туһунан айарым ду араас тема барыта киирэ буллаа ди өтүүк туһунан уруйан э кырдьыктан оҕо дьэ хайдах киһи диэн кырдьыктан оҕо курдук эмиэ мэликтээн ин улааппытым аны үчүгэй баайы матыып киирэн этэ та та тара тарарара диэн үчүгэй баайы матыып киирэн оттон тыла те киирэн тыл өлбөхтө уларыйбыта бастакы ырыа буоларын быһыытынан оттон өр суруллубута ыйы быһа ыйтан ордук диэхпин баҕарабын хаста да уларыйан турардаах Оҕо хааска төнүннэххэ Аан бастаан дьэ эйиэхэ бу музыканы, бу ырыаны ким эйиэхэ сахпытай, ким үөрэппитэй? Этиэхпин баарымын оттон кырдьык даҕаны дэлэҕэ этиэхтэрэ да удьуортан, төрүттэн иһин биир хаанынан бэриллэр ким эмэтэ биитэр дьонугар дуу, аймахтарыгар дуу, ырыаһыт дуу, олоҥхоһут дуу, тойуксут дуу баар буолан оттон мээнэ ити хаһан да буолбат, мин бэйэм буолбутум диэн эмиэ диир эмиэ хаддара дьиэ баайа, ол гынан баран оттон иһин биир каты бааһынайдыым гиэнинэн бэриллэр. Аҕам хормоскаҕа оонньуур. Бүгүн биһи Алексей Михайлович кэлэн олорор. Онтон хаҕалыахпын баар. Онон Дьэ күндү көрөөччү болҕойуохайыҥ Алексей Потапов манна ийэлээх аҕата кэлэн олороллор. Баһаалыста Пелагея Дмитриевна, Алексей Михайлович Потаповтар. Алеша көрө эрдэҕин аатын туһунан дьэрэ кэпсээн. Алеша биһиэхэ иккис оҕонон төрөөбүтэ. Кини онтон осынан мин кинини бу музыкаҕа диэн кини вообще көрбөт оҕо көрбөт оҕо төрөөбүтүн мин үс ыйыгар билбитим Алеша көрбөтүн. Онтон бу оҕо хайда дьэ улаатан тахсарын ийэ киһиэхэ наһаа ынырык туох этэ ыарахан этэ вообще ийэ аҕаҕа эдэр буоллахпыт дии Бу оҕо мин бу оҕо олох сир күн сирдин көрбөт оҕо хайдах киһи буолар диэммин түүннэри күнүстэн наар кини кини аттыгар олорон хараҕым дуута түһэр этэ вообще ийэ быһыытынан. Уонна Киниэхэ мин саатар музыкант буоллар диэн бэйэм ис санаам холобура ис санаам аһаатар туомата бу музыканан үлүһүйэн баҕар бэйэтигэр олоҕор туора тугура хайаатар диэн маннык музыка ону кыра эрдэҕиттэн быычыкайа кыра ыйдарыттан мин магнитофону холбоон кэбиһэр этим аттыгар кини оннук ытан эрэ онтон дьолаатытын саҕана били телевизор аттытыгар кэлэн баран уолум туран эрэ Онно били сырдыгы батыһан онно туран эрэ ол дьэ хас артыыста били күлүк курдук көстөрө буолуо киниэхэ. Онтуотун хайаан кини онтон үтүктэн бэйэтэ уже үс үс сааһыта бэйэтэ уже ыллаан били кыра кыра тыллары нууччалыы сахалыы ыллаан били бэйэтэ маннык оннук уже хайдан барбыта. Онон былаана киһи былаана онто төрдүбүтүр конечно бааллара булу музыканнар. Бу Алексей Михайлович папата тойуктуур этэ. Онтон мин ол убайым кэпсээнинэн мин аҕам эмиэ балалайкаҥҥа оонньуур эбит оказывается мин ону билбэппин. Оттон ону имми барыта онну мунньуста иммит киниэхэ туомута берилиннээйи төрүттүттэн. Ол иһин балаана кини ол кэнниттэн Алеша десакка барбыта били Бастакы операциятын Дьокуускайга оҥорбуттара катаракта диэн туруорбуттара. Рожденный катаракта диэн Аамастаан Аамастаан кинигэ оҥорбуттара городской туохтар быраастар били биһи көддьөһөн биһи кыра оҕолоох буолан ханна да хоҕуруйун барбаппыт иннээппит мин көддьөһөнбүт иннээппит Галина Ивановна Солнцева диэн оҥорбута кини на бастакы тугун онтон паапата икки туох первый класс киирбитин гынна дэлби суруйсаммыт ол быыһыгар Москваҕа да бара сылдьыбыта паапатынаан онтон Уфаҕа тиийэн баран кини онно отторон кэлэн олох көрөр буолан кэлбитэ уонна көрөр буолан биһиэхэ наһаа киниэхэ ол ол көрбүт үөрбүт хараҕа миэхэ билигин да баар киирэн иһэн маама мин көрөн кэллим диэн икки харахпын оҥорбуттар Уфаҕа инньэ наһаа ону төрпүттэргэ саамай оҕо туга буолла туох үүрүүтэ оҕо оҕо сырдыгы көрүүтэ оҕо туга Хастаах этэ инне? Хеттелээх кини онно онно ол туох оҥорбуттар гына кини наһаа десакка дьикти паснётник диэн онно ол сылдьыбытыгар эмиэ наһаа музыканнар бааллар этэ вообще үчүгэй баайда музыкант ону кини ол музыка үөрэтэн биһиэхэ кэлэн ыллаан туйан башы бэйэтэ активный оҕо кыра даҕаттан музыка талан бу папата Алексей Михайлович баяныгар үөрэтэр гитараны хайдах туттаргыс үөрэтэн вообще онтон сирдинэн онтон билиин бэйэтэ айар онно үөрэбин от кини ырыаларын дьонно биһирииллэриттэн эмиэ үөрэбин ийэ киһи быһыытынан уонна махтанабын вообще бар дьоҥҥо били туох ииммит туох булла дии оҕо үчүгэйдик сырыттаҕына оҕо бэйэтин сыалын буллаҕына эмиэ кини ийэҕэ аҕа дьол булла дии онно улаханы улаханы хайҕаабаппын элбэхтик замечание биэрэбин элбэхтик мииттэн критикэлэнэр Отон Пелагея Дмитриевна, ото Алексей сүрдээх ырыалаах ийэтигэр анаабыт ийэхана. Ийэтигэр хоруйбутааны бүтүн. Нэн миэхэ анаҥы хаһан эбит ырыа хоруйуом диэбиппэ. Маами хоруйуом диэбитэ. Ону ол дьэммин маамыстаан истибэтаҕым олоруйтан ону араадьыйастаммын подругунум эрийэлдэ уонна Полина уолун ырыа таһарбыт си. Иһиттин дуо биһи наһан тыытаатыбыт диэн эн иһит араа иһиттэххинэ ытыырым буолуо диэн. Онтон истибитим, конечно, кырдьык долгуйар буоллаан дии. Бэйэм да эмоциональный бу кыратык кыра тохтон долгуйар диэм долгуйабын. Сөп, онтон Пелагея Дмитриевна, биир өрөптөр хаһыалары Биир өрөптөр бэһиэлэр. Бэһиэлэр. Онтон оннунан эмиэ Светлана диэн кыыс баар, эмиэ ойун курдук эмиэ эмиэ көрбөт буолбут, көрбөт буолан төрөөбүтэ. Ону эмиэ оҥотторон хайаан биир өйдүү үөрээбиттэринэн икки оҕо ийэтэ. Бэйэтэ туһунан суолла истээх. Туосынан оҕолор бэйэлэрэ туһунан суоллар истээх оҕолор. Ту улахан кыыспыт Марфа Алексеевна врач. Дьонну олорун хайҕаабаппын оҕолорбун бэйэлэрэ да бэйэлэрин сиэрдэринэн исписээн тохторун таллахтара дии. Ол иһин дьон сиэринэн хырдьын диэн биир сүбэлиибит амалыыбыт кинилэргэ. Алексей Михайлович, жер баһаалса яха тылла биэриэххэр, оттон биһиги көрөөччүлэрбит бу Алексей Потапов оттон төһө да били куоракка олордорбут, оттон иһин биир хаха дьоно кимтэн киинэ ханта хаана хайа улуустан тардыылаах билиэхтэн наһаа баҕар буолтаата. Баҕас ичэ ититтэн даҕаны кыратык эмиэ хырдаттаххына. Биһиги ыал ийэтэ эбэтэ Полина Дмитриевналыын Чурапчыттан төрүттээх. Эй, сөп. Чурапчы улууһуттан. Полина Дмитриевна Сылан бөһүөлэгэ Чурапчы улууһун. Төрөппүттэрбит оттон ити кылгасы биһиэхэ мин холобура аҕам. Мэхээлэ, охчут Мэхээлэ диэн туох секретэ баарый киһи простой киһиттэн киһи таххара эмиэ өйдөөх дьол үөрүү диибин. Эһэм буоллаана улуу аатырар далан Дьаакыбылап уруйбут кинигэтэр ити маастар Батаакап диэн ити мин төрөппүт эһэм. Потапов маастар Уус Сэмэн диэн. Уол иһиэн олоруомма. Уолла иһиэннэрэ. В общем, вот эти бары этигэ диэри олоххо үрдээх, дьаныардаах, олоххо тардыһыылаах. Мин кыра эрдэхпиттэн эһэбин да көрөбүн, аҕабын да көрөбүн. Төһөлөөх бу театртан түспэттэрин, ити ойун тугар оруолугар оонньоон, мин кыра сылдьаммын даже көрдөхпүнэ бу былыргы үөрэҕи дьоннорго королоҥхолууллара бу куруук ыарахан үлэ кэнниттэн биир кылаас үөрэҕи дьонно тиэнэ сыанаҕа нойдус хоһоон үөрэттэн олоҥхолууллара хайыылара барыта биһиэхэ хайтара маннык үрдээн бэриллэр эптэ. Тоҕо диэтэххинэ оҕоҕо кыра оҕо бэйэтэ көрө сылдьан кырдьаҕастартан көрөн үөрэнэр элбэххэ эбит. Онуттан биһи холобура мин бэйэм үлэбинэн байыаннай буолбут киһи культураттан хин тэйиччи диэбэппин, хин биир туох баар ырыаҕа тойукка барытыгар тэҥҥэ сылдьабын. Уоннаттан ол кыайбатахпытын бу оҕолор бутэ бэриллэр диэн токуйдуубун. Билин бу иһиэммит эмиэ этиэҕэ. Тоҕо диэтэххинэ киһи олоҕор тугу эрэ иһиппэтэҕэ ханнык эрэ өттүнэн итииллэр быһалаах диэн токуйдуубун. Ол иһин бу уолбун Алексейи бу бүгүҥҥү передачаҕа эһиэхэ барытын махтанабыт. Норуот да өйдөөтүн, биһиги бу кыдьаҕастар эмиэ этэбит, билигин иһин алтын бутун ааспа иһиттэн айана буолахпыт. Онон толкуйдаан таардахха былыргы биһи өбүгэлэрбит биһиэхэ ынырыкка үчүгэйгэ үөрэппиттэр эбит диибин. Уоннаттан олоххо хаамыы үчүгэй кэрэ диэн музыка кэрэтэ диэн бар эйгэтэ диэн. Ырыа олох күн бүгүн ити олоҥхо хайдыыта, оһуохай хайдыыта ити барыта хаха норуотугар биһиэхэ этэргэ диэри эппитинэн хаамыытынан бэриллэр диэн саныыбын. Уонна бу оҕолорбутун чуукка бараларын сиэннэрбитин бараларын ырыаҕа тойукка үөрэтэбит, хомуска үөрэтэҕин. Тоҕо диэтэххэ олоххо тардыһыылаах киһи хаһан баҕаран ырыаҕа тойукка кэрэҕэ тардыһыылаах буолар дии. Уонна маны түгэни эттэххэ оттон Алексей оҕом ырыаларыттан ылан иһиттэххэ ити киһи суола-ииһэ туспа. Конечно, манна хон олороруттан наһаа үөрэбит. Эдэргэ диэри саха оҕолоро норуота сөбүлээн ыллыыр хоһооннордоох. Бэйэм уолум, конечно, киниэхэ тиийэн эрдэ гынан баран все-таки ырыаларын ити ийэтин туһунан аны мин төрөөбүт күммэр кэлэн баран аҕам мин эһиэхэ төрөөбүт күҥҥэр все-таки дьэ бу ынырык үчүгэй ырыаны айдым диэн баран ыллаабыттар онно баар ыалдьыттар бары тэҥҥэ диэри остуолтан ойон туруохпутугар диэри ис хоһоону хайтах эрэ маннык аны бииргэ төрөөбүт эдьиийэ, балта, быраата тустарынан бииргэ төрөөбүттэр диэн ырыата эмиэ киһи иһиттэр истиэх хайа курдук маннык уопсайынан Барыта ис сүрэхтэн. Барыта ис сүрэхтэн киһи өйбөтөх өттүттэн диэххэ дуу. Биһи холобура ийэтэ аҕата онтон үөрэбит уонна бу кэлиҥ кэлэр оҕолорго куруук пример буолар диэн баҕа санаалаах. Дьэ, Алексей, биһи эн дьиэ кэргэниҥ туһунан өссө салгыы биһи кэпсэтиэхпит. Тоолар иннинэ өссө биһиги манна дьэ тылы доҕотторбутугар биэриэххэйин. Чэ, бастатан туран биһиги Оскуолатааҕы аһылларбын. Сыыйа баайа. Учууталым кыра эрдэхпиттэн эмиэ оскуолаҕа үөрэниэхпиттэн ылата эмиэ миэхэ бу ырыа диэни эмиэ сиһилии сыһарбыт музыка учуутала, ырыа учуутала манна айас билигин күн бүгүҥҥэ диэри айас учууталым эрэ быһыытынан буолбукка чугас доҕорум айас таптыыр учууталабыттан биирдэстэрэ Эдуард Григорьевич Колодезников. Сиэрэ баһаалыста Эдуард Григорьевич. Махтал. Үтүө кэһэннэ күндү көрөөччүлэр. Алешаттан кыра эрдэҕиттэн дьоннор эппиттэрин курдук куһааннык көрөр буолан көрбөттөр анал интернат оскуола үөрэммитэ. Мен 92 сыллаахха педучилищены бүтэрэн кэлэрбэр уже Алеша уончалаах уол. Онно күүстээх пай музыканнар биһиэхэ үлэлии сылдьыбыттар оскуолабытыгар. Мин бэйэм эмиэ оҕо эрдэхпиттэн куһаҕаннык көрөбүн. Саввин Октябрин Егорович диэн. Онно мин кэлбиппэр Аксенова Екатерина Ивановна диэн дьакай күүстээх музыкант баар этэ. Ол кини хоругар игинде Алеша наар постоянно солист. Алешаны наар ыллатар, наһаа таптыыр этэ. Оҕо сылдьан Алешаттан кыдьык этэргэ дылы ытыы, кэпсэтинньэҥ, билигэ көрүүгэ дьахай бастыҥ эрээттэргэ сылдьар оҕо диэмин көрөр этим. Сөп, Эдуард Григорьевич, оттон бу быйыл 2017 сылга бүтүн Россиятааҕы көрбөттөр обществоларын үбүлүйдээх ылай дии. Хас сыл? 85. 85 сыллар дии. Сөп, онтон эмиэ бу бэлиэ түгэнинэн эҕэрдэ буолуохтун. Ону биһиги Алешабыт оҕо сылдьан чахчы Островскай аатынан кулуупка айар дьиэҕэ куруук тиэстэр этэ батта дии. Онно дьарыктанар этэ. Дьарыктанар. Вот, сөп. Уопсайынан көрбөттөр ортолоругар олус элбэх музыкант уонна олус элбэх ырыаһыттар тахаллар. Аха. Эптэн инте холобур дьэ биһи этиэхпитин сөп Лобановтары да этиэхпитин сөп. Семен Романов. Семен Романов. Иннокентий Слепцов. Вот, вот эти, эти билигин Николай Спиридонов барда. Николай Михайлович Спиридонов. Вот, ага. Вот сөп. Онтон Алеша булдаҕына бу холобур эстрадатыттан быыс булан хин биир билигин даҕаны ити обществотын кытта ситимин быспат. Онно дьарыктыгын ту Онно мен бу быйылгы ыһыаҕы сүрүн тэрээһинэн тэрийсэгэ көмөлөһө сылдьабын. Уонна бу соторутааҕыта аһымал концерт буолан ааспыта. Онно эмиэ сүрүн эмиэ сүүрүүтүн сүүрэн уопсанаттан манна хоҕотох киһи диэбэппин, мин диэбэппин, биһиги диибит. Биһи бары этэргэ дьөрү бу манна бүтүн правление уонна клуб үлэһиттэрэ уонна бу хаамый чугас Санарбай Да Григорьевич, Петр Васильевич Андреев диэн биирдилээн ататахха өлбөхтөр. Эдуард Григорьевич, абсолютно слухтаах буолаллар дииллэр. Ага. Если это кырдьык була, Алексей Васильевич. Иннээн бэйэн туи билиитинэн этиэҥ этэй. Алексей феноменыгар, Алексей уратытыгар эн холобур тугу чорботон этиэҥ этэй. Итиннэ бэлиэтиирим элбэх. Ол сенен мен Алексейни оннук итэҕэстээх диэн оккорбэппин. Кини ол сенен туох баайалара бу эти көрөрдөрүнэ моһугурар иҥин дьоннор, олох көрбөт дьоннор, олоххо хүрдэх күстэхтэр быһыылаахтар. Мен итини олох уруккаттан билэбин. Хэтте оны сылларга биһи музыкальный училище будан кинилер уопсайдара поселок геологов манны кэккэлэһэ турбуттара. Инне гынан кинилер кытта олох бииргэ алтыһар этибит куруук. Уонна үрдэх үчүйдө оонньуулар. Пластинканы истэллэр, очолорго пластинка болар. Онно ровно үйдүк түһэрэллэр. Оны киһи олох пластинка тыһытыр ду диэди. Кирбидин уолаттар оонньуулара буолаачылар. Онно биһа Алексей Яковлев диэн үөрэммитэ. Олох көрбөт уол. Баянист, үрдэ бэртээхэй баянист. Ол туһунан өссө улахан республика билбэтэ буолуо буолан баран үрдээх кэнэҕэскилээх үчүгэй музыкант этэ. Кини бүтүннүүтүн билим аны тугунан иннэнэ манна охсон баран ноталарын онон үөрэтэр этэ. Брайлевская система. Уонна олох биһигинне эмиэ хайдар олох көрбөт киһини көрбөт курдук туттуй тэбис тэҥ сылдьар этэ биһигини кытта. Ол курдук уонна туохтара үрдээх интеллектуальнайдар, үрдээх эйэҕэстэр, хаһан даҕаны мээнэ киһиэхэ кыырбаттар. Осунан майгылара иһигиллэрэ төттөрүтүн бу толору көрөр дьоннордоох мен анаабар олох хас эмэ туохтар диэн. Оннуттан союзпут биир саамай тутаах чилиэнэ буолла дии. Алексей, биһиги бу эдэр мелодистартан били союзпутугар ыларбытыгар кини аан бастакыннан кэриэтэ киирбитэ. Онно олох чалхай ырыалардаах. Ырыата элбэх буотах буолан баран ол ырыалара үрдээх ураты буочардаах. Ураты тыыннаах ырыалара. Сахабыт сирин бастыҥ ырыаһытын Алексей Потаповы таптал туһунан наһаа үчүгэй ырыаны суруйбутунан эҕэрдэлээн туран, бу бэлиэни үөрэ-көтө туттарарбын көҥүллээҥ. Алексей Потаповка Үрдэл национальнай музыкальный бириэмэ тутараллар. 2015. Оны Алексей курутун били хаһан да плюс иҥин фонограмманы туһамматах куруук эт куолаһынан хайдах да балаһынньаҕа кини аппаратура да хуох буолла туох да кини онтон иҥнэн Ол оннук принциптээхин хайаан даҕаны тыыннаахтыы Онно ото үөрэнээччилэрбин эмиэ оннук үөрэтэбин. Онон ырыалара бэлиэтэммиттэрэ элбэхтэ. Уонна биһиги оҕолорбутун студиябыттар кини кыһын диэн ырыатын, саҥа дьыл диэн ырыатын эмиэ толорбуппут. Ол эмиэ Интэриэһинэй ырыалар. Уонна кини эдэр киһи буолла дии. Билигин өссө айар тутара дэлэй, өссө киэҥ, суола-ииһэ. Уонна ол биһиги ырыа айааччылар туох баар тэрээһиннэр бүтүө барытыгар олус көхтөөхтөр. Кини мен хаһан да эй диэбитин истэ иликпин, иллэҥим суох иҥин диэн. Холобура, не диэхтэрин орох дьоннор. Ону кини киниттэн оннук истибэккин. Хаһан баҕарар кини Вперед диэн, иннибит хоту диэн. Оскуола этэрин курдук. Иннибит хоту диэн. Ону оннук эҥэрдээһин ыдьабыт, иилэҥкэйдээһин ыдьабыт. Онон биһиги союзпутугар оттон биир хаама сэргэхситэр киһибит. Онон кини куруутун оттон бу ырыата тойуга өссө далааһыннана кэҥээн иһэригэр баҕарабыт, сахатын дьонугар өссө элбэх үтүөкэннээх ырыалары бэлэхтиэ дии саныыбын. Уонна кини олох оҕолор уһуйаан майгытыгар номнуо киирэн эрэр. Киирбитэ хас да сыл буолла. Аны оҕолорун кытта дьарыктанар, бу ити бэйэтин обществотын оҕолорун кытта да дьарыктанар. Ону таһынан кырдьаҕастары олох булан, кырдьаҕастары кытта били кини хахалыы төрүт тылы үчүгэйдик баҕалаабыт, саха иһирэх майгытыгар үөрэммит буолан, кырдьаҕас дьон тугун үрдээх үчүгэйдик таба тутан кэпсэтэр ипсэтэр. Ол мен анаабар хаха диэн туох улахан айар дьоҕурдаах омук. Ордук интеллектуальнай бу айар тутар өттүгэр айар куттаах омук. Онон ылдыыр туойар омук ол аты кэнэҕэскилээх, инникилээх. Онон ылдыыр туойар киһи үлэни да кыайар диэн буолар буоллаҕа дии. Онон биһиги омук холобура маннык үтүкэннээх ырыайааччылардаах, маннык культураҕа инники сиэтэ сылдьар дьоннордоох буоллахпын да олох өлөн охтон биэриэхпит суоҕа. Хахалар хас эмэ үйэни уҥуордаан өссө ааппыт ааттаныа диэн саныыбын. Онон кини киллэрэр кылаата улахан. Эти оскуолатааҕы кэмнэрбин эмиэ кырты быһа көтүөхпүн баарабын оскуолатааҕы кэмнэрбиттэн мин тахсарым туһугар үрдэ элбэх эмиэ дьон кырдьык кыһаллыбыттара. Бу холобура араас «Смотри на меня, как на равного» диэн «Зажги свою звезду», Оччотоо кэмҥэ бастатан туран оскуолам бүтүннүүн өйүүллэр этэ, бары ыалдьаллар, туох барыта учууталларым игин. Аны таһынан бу «Зажги свою звезду» диэн күрэххэ «Сахам сирэ» диэн аан бастаан ыллаабыт ырыабын ити Алексей Васильевич «Сахам сирэ» диэн били таптыыбын кыраһа хаар түһүүтүн иин диэн ырыаны ким Егор Ильич оҥорбута фонограмматын Светлана Александровна айас улаханнык өйөөн турардаахтар. Онно лауреат үрдүк аатын эмиэ сүгэммин кинилэр өҥөлөрө эмиэ баар. Аны бу это Григорьевич наһаа үчүгэйдик аҕынна ити Екатерина Ивановнаҕа наһаа үчүгэйдик аҕынна. Бу детсадка сылдьан эмиэ ырыаҕа миигин үөрэппит эмиэ баспытааталларым көрөр эрэ буоллахтарына эмиэ кинилэргэ эмиэ махтанабын. Кэннин дьики хайыахха наада дьаһаныбын хайаан даҕаны. Төһө да үөһэ тахсыы буоллун иһин биир кэннин дьики хайыһан махтаныахтаах дьоҥҥо хайаан да махтаныахха наада дьаһаныбын. Киһиэхэ бэт кыра наада дьаһаныбын. Онон хайаан даҕаны. Алексей, билигин биһиги эн бу ырыа ярын туһунан Алексей Васильевич кэпсээтэ. Аны билигин дьэрэ ырыаларбыт тыллара, ис хоһоонноро диэҥҥэ, уонуттан эн эмиэ бу сүрдээн олоххор көрсөҥҥүн доҕордоһор атаһын поэт Виктор Иванович Хонкин олорор. Баһаалыста дьэрэ, Виктор Иванович дьэрэ. Өлөксөй биһи алтыспыт аттаа мин бу хоһоон айар буолуохпуттан туох бар ырыаһыттары ити айар дьону кытта олох ыкса туохтуубун үлэлэһэбин. Онтон биир бастыҥ быраатым барыларын бырааттарым, балтыларым диибин. Бастыҥ быраатым бу олорор дьэ. Алексей Алексеевич. Ити билигин ити ыллаата дии түгэннэр диэн ырыатын дьэ ити ырыаны булан ылан бастаан дьэ кэпсээтэххэ маннык остуоруйалаах баҕайы. Оччолорго били бырааппын Рустам Хуону кытта кини бииргэ үлэлэһэр этилэр, биир устудьуйалаахтар. Түкүн бүгүҥҥэ диэри хитимитин быспаппыт. Аа, билигин да бииргэ сылдьаллар был. Ол дьэ ханна да аны туохтара суох буолан хаалла. Ырыа били устудьуйалара. Ону миэхэ быыкаайы биир маннык киһи турдаҕына төбөтүнэн анньа сылдьар кып-кыра котельнай дьиэлээхпи. Онно кэлэннэр дьэ туохта түүннэри-күннэри дьэ музыка бөҕө ырыата бөҕөтө буоланнар. Онно дьарыктаннылар аҕыйах кэмҥэ. Дьарыктана күһүннэ диэн Оннук быык чикаайык туохха дьэ Бу Өлөксөй ос төбөтүнэн анньа сылдьар буолуохтаах үрдүгэр нап-намыһах кып-кыра дьиэҕэ дьэ. Ол онно дьэ кэлэн пансажтыы биир киэһэ кэлэннэр дьэ хайаатылар. Киэһэ кэлэллэр били үлэ кэнниттэн иһи. Музыка оҥоробут диэн буолла. Ити түгэннэри түгэннэри хассыарда алта чааскылы бу дьоннор тигинэһэ олордулар онно. Оччотугар ганна студиям ол. Студиялара ол. Ону мин эмиэ туйбаккабын дьэ тахаммын сотору-сотору истэбин көрөбүн. Оннук айыллыбыта эти бас эти бастакы ырыа буоллаҕа дии. Түгэннэр түгэннэри кэпсээтэххэ. Аты ол кэнтэн дьэ ырыа айбыппыт диэн арас үрдэ суох, бу Өлөксөй билигин ти Хаста гиим айбыппыт. Элбэх элбэх. Аны кини улаана үрдэ бэйэтэ да айар. Ол үрдүнэн хим биир миэхэ кэлэн хоһоон көйдүү турар. Мээндийэни хыттат Виктор Иванович. Мээндийэҕэ бу Геналыын дьэ кэпсээни. Аа Геналыын бичилдиин дьэ Мээндийэҕэ баран турардаах биир. Били ырыата хайдах айыллыбытын Мээндийэ биир күн иһигэр. Уонна фонограммата оҥоһуллубута. Мээндийэбит эмиэ олох түргэнник айыллыбыта. Ылан да этээппи кытта. Баһыла баһыла сакааһынан. Аа баһыла баһыла сакааһынан этээппи кытта түргэн баҕатык Мээндийэ диэн ырыа айылла охсубута. Ол олох кинилэргэ уостан түспэт ырыа буолан ыллана сылдьар. Бэҕэһээҥ күнүгэр айыллар. Уонна ол же киэһэтэ фонограммата түүнү быһа оҥоһуллан баран хасыны запистанан баран Мээндийэҕэ тиийэр. Оннук буолан турар да. Бу буолаары турдаҕына, юбилейа буолаары турдаҕына, онно тиийэбит даҕаны, онно тиийэн дьэ ыллаан туойан. Кэлиэн тахсыан баҕарбыт. Оннук курдук эмиэ. Ылла сылдьыбытыгар. Ол аата. Ити үрдүк дьэ ырыа бөҕөтө айабыт. Ото билигин айа турабыт. Алексей бэйэтин тылларыгар хуруйаҕын дуу битэр билин олох хуруйбат буолдун да битэр. Оо билин айабын. Аяҕын. Ол гынан баран сүрүн үлэм аҥара бу Виктор Ивановичтыын бииргэ аяс тандым. Аяс бииргэ үлэлэһэбит. Аа онно хүддээх туох баҕайы Алексейин идеялаах хаһан баҕарар тиэмэлээх буолар. Ол миэхэ эгэрэ буоллаа тиэмэ биэрэр. Уруккыраларга били Бэйэтэ айар эрдэҕинэ хорох тыллары мөлтөх этилэр. Кыбыстабын диир. Ону то ырыачыларга били тылга үрдээх албах кэпсэтиилэр буолуталаабыттара дии. Ону кини тылыгар билигин үрдээх эппиэтинэстээх. Ол иһин буола били бэйэтэ дайар буолла буолара Виктордын сүбэлэһэр буолуохтаахтар. Тылын өһүн хайдах өп түбэһиннэрин хайдах. Аны көрүнэр кытык быһа көтөн ылыы мен ити оҕо хааспын эмиэ хидэрэ төрбөккө хас биирдии киһи айар киһи, ыллыыр киһи да буоллун, уопсанан хас биирдии хака киһитэ айылҕатын кытта алтыһар буоллаҕына бу күүс буолар. Тоҕон диэтэхпинэ бу оҕо эрдэхпиттэн Чурапчыга оттооччубун, астааччыбын, онно дьэ күтүөппүн иин кытта аймахтарбын кытта ньуучча үрэҕин диэн ыһытка үрдэ үчүгэйдик оттоон игин сылдьааччыбын хайатар даҕаны сылга биирдэ барааччыбын. Уонна туба аҕам булка иин илдьэ сылдьан, этэргэ дьөрүтэ эр киһи быһыытынан булка игин уосунан тимиргэ окко маскыбаты сыһара сатаата. Ол суолун тордоомун эмиэ бу алгыы сырыттаҕым дии күн бүгүҥҥээҥи диэри. Биир да сыл кустаабакка эрэ буолан олох куотар. Биир куһу биэссэ тамын да буола барабын дии. Хайаан да булту бардахпа табыллар. Уонна то суолтата булла дии ол. Эбэһээт тугу эрэ өлөрбүт иһин киһибитин киһи тыаҕа иһин биир алтыһыктаах. Улахан кыылтан хаҥалаан куска да буолун, кыра да булт буолла. Быйыл да барарга эмиэ бэлэммин. Аяс бэлэммин. Хайаатар даҕаны дьэ барардыы сылдьабын былаан баар. Ону ити оттуурбун эмиэ сөбүлүүм оны кэпсээтэ кэпсээн диэбиккэ дьэри ырыатын кытты тэйэ түйэххэ эмиэ көрдөөх түгэн диэбиккэ дьэри били хараҥам көрбөтүгэр наһаа таарыйбаппын ол гынан бараттан онно эмиэ сыһыаннаах арай кыраабыллыы сылдьабыт. Күтүөтүм иин буоламмыт диэн ньуучча ити Иннокентий диэн Күтүө кэсийээччибин астаарыһыннарга тиийэммин ол Чурапчыга аймахтарбар оттооччубун ону оттуу сылдьаммын дьэ биирдэ дьэ бэтэрээн диэн хос аат биэрбиттэр онно кылгас кэмҥэ. Соһуйа оттуу сылдьаммын мээнэ таах харбылым көрбөт буллам дии туу тарыырбын. Биирдэ өйдөөбүтүм кыраабылым биирдэ тииһэ суох эбит. Бэтэрээн диэн. Таа мээнэ кураанаҕа тарбыы сылдьар эбит. Көрөөхтөөр буллам. Онно дьэ бастакыбын дьэ хотуурунан иин охсон били күтүө кэсэ үөрэтэн хотууруну охсорго мен хирдэтэн үөрэтэн хоттуус кэтэн бараммыт туора сельпо үлэһитин курдук таах уол күттэрии дэ били тыраахтар кыайын киирбэт сирдэригэр ол кэмҥэ тыраахтар даҕа ахсааннаах була аҕыйах була ону хотуурунан дохсун ылардаахпын куттаналлар ааҕына сылдьаллар бу киһи биһини хотуурунан дайбаа барыта да кутта оҕо сылдьан били массовай оскуолаларга тустуу күрэҕэ буолла. Көрбөттөртөн бу биир спец оскуолары бардыбыт. Туох бары түһүбэ алтыс оскуолалар, иккис оскуолалар иһин тустуу буолла. Республиканскай. Бу ийэлээх аҕам билэллэр. Ону биирдэ дьэ республика иккис миэстэни ылан турардаах тустууга. Кыаттарбытым диэн хайдаҕын этэбин да. Аа дьэ махтал. Кыаттарбытым диэн биир уһун ол Юра диэн ньучча уола баар этэ. Ону хэттис класска үөрэнэ сылдьабын, ду ахсыс этим ду. Уһун баҕайы уҥуохтаах уолаттар дьэ анныларга киирэ-киирэ дьэ аҕам эмиэ үөрэтэр этэ. Биһиги угусчана спорка аҕабыт сүрдээн сыһар этэ. Хасыр да дьэ зарядкалетын иһинэ. Ону бэйэбит условиялаахпыт дьэ 15-та хүбэ 5-та кэнники сөбүөһүҥэ дьара отжимайсыгынан хэттиэ анньынаҕан. Дьэ ол уһун уолум кэллэ ол Юра диэн фамилиятын умнан кэбистим. Уон биирис кылааса эбит. Миин ылахтаа эргитэ эргитэ мая элээддээстэ бүттэ. Онон ылла били хөпкө тэллэр эбит. Весовой категория өп түбэспэт эбит. Онно ылаттыр этим. Здоровый чаттан алкас били тустун диэн эме халбас хараталлай эме. Онто дуомакка ме оонньамча дуомакка өлбөхтө балтыбынан Хветерин иккен кыдьык киһигэбэккэ тахха өлбөхтө бастаабыт. Первый класска үөрэнэ сылдьаман били салют победы диэн буолбута дии. Күрэх буолбута дьахаһыкка уһун уҥуохтаах уол көстүүмнэ уол таххан Марк Николаев Жирков аатынан капитан Гастелло диэн ырыатын ыллаан дьэ уол да уол таҕыста диэннэр оччотоҕо кэм оннук таһаарбыттар этэ ол хаһык. Ону баччааҥҥа диэри кулгаахпар хатанан хаалбыт. Өйбөр санаабар сөп. Ону капитан Гастеллоны ыллаан турардаахпын. Онно бастаан турардаахпын байаанным. Первый класс оҕото. Ачыкым өрө көстөр, уонна байааным улахан булла. Онно били кугас байааным бара баттака били кугас байааннаах атым билин буллан аттым бу байаан туһунан кэпсээбитчэтэ училищеҕа кириэминнэ тоҕон сэттэ сыллаахха үһүс чемпионат буолла. Оччотоҕо кэмҥэ чемпионат диэн этэ. 97 сыллаахха баянистар уонна гармонистар күрэхтэрэ буолбута. Туймаада ыһыаҕар Кубок Туймаада 97 диэн. Дьэ онно ол темада тохтообучча манна күн бүгүҥҥэ диэри эмиэ хитиммитин быспакка Саха Республикатын баянистарын уонна гармонистарын түмсүүтүн председателэ олорор. Бүтүн Россиятааҕы аан дойдутан норуоттара кэдлаан баянистар уонна гармонистар күрэхтэрин хас да төгүллээх кыайыылааҕа Мичил Петрович Березкин дьэ билин кэпсиэҕэ бэйэтэ. Атаһым доҕорум. Бу Алексей ылан көрдөххө кырдьык эти чемпионат Кубок Туймаады диэн биһи убайдарбыт ити Ардамир Пантелеймонович Борисов, Валериан Георгиевич Емельянов те музыкальный училище преподавателлэрэ олор онно Алексей Кириллович Калининскай буоланнар кинилэр урут түмпүттэрэ ити чемпионаты 97 сыллаахха ити Алексей кыттар онно онно улааны гран-при ылар кини именно баянистар чемпионаттарыгар диэн ол конкурстарга түмүүгэ онно эмиэ сүүрүү-көтүү онно постоянно ити Алексей бэйэтэ тылланан диэбит курдук олох көмөлөһөбүн хайыыбын диэн олох бэйэтэ тэрийсиигэ көмөлөһөн сүүрэн бэйэтэ жюрига олорсон аны былырыын бу Тааттаҕа ытыллыбыт Николай Николаевич Тулааһынап кэриэһигэр улахан конкурс ааспыта аны жюрилар кырдьык дьахай ыарахан батта Алексей билэрим буолуо. Ыарахан ону бу маннык диэн буолан турда. Бу Мишель Петрович бэйэтэ былырыын онно председателинэн үлэлээбитэ. Мин була оҥо илиитинэн олордоҕум дии. Аны тэннэ эмиэ көрдөөх түгэннээхпит. Били мин аһары музыканнар биһи уотсана айар дьоннор наһаа уйам дууһалаахпыт сөп. Кыайан тулуйбаппыт аһары үчүгэй була. Эбэһээт дьэ тугу туруохпутун наада хаатаабатахпар баһыыба тиэмэстэриттэн туран. Ону маннык ону Петрович миин бөҕөр булла. Жюри членаҕын диим. Тулуйбатын биле гран-прини Мэҥэ уолалла. Егор Колодезник оны Петрович Ким Михаил Колодезников. Михаил Колодезников. Кини гран-прини ылбытыгар Мин үөрүүбүттэн аһары кыайан тулуйбатым. Уонна тура биэрдим. Айасоо дии хаһаты-хаһаты туран биэрдим. Ону дьоннор күлэн тоҕо бардылар. Питер жюригин батта диир. Онда эттиктии. Алексей адьахы грамотныйдык оонньуур. Онна туох кини именно туохтара гармонията атын гармонията богатай олох септаккордары туттар хайыды проходящий туох звуктар туохтар аккордар бөҕөтө адьахай мээнэ киһи мээнэ киһи мээнэ баянист мээнэ музыкант туттубат аккордарын туттааччы онно адьахай кыраһыабай буолааччы общем кини оонньуута даҕаны уонна туга даҕаны куолаһа даҕаны аны оннук же гитараҕа эмиэ оннук же эти инструменнарга бол фортепиано буоллун туох буоллун инструменнарга бартыгар туох Андьахай туохтук оонньуур. Тоҕон сэттэ сыллаахха уопсайынан мин үлэлиир киэҥ айар эйгэбэр улахан суолталаах бастыҥ сүдү диэхпин баҕарабын ураты бастыҥ өрө таххыы өрө дабайыы буолар. Бу оччотооҕу кэмҥэ Дьокуускайдааҕы музыкальнай училищеҕа класс аккомпаниатора диэн аһыллыбыта. Ол дьэ үөрэнэр кэмнэрбэр үөрэнэ сылдьаммын Ытыы баҕайы уол киирэн кэллэ, кимнэҕэ Игорь Егоров где диэн ньууччалыы хаҥарар игин сөп. Атык туон, ну-ка сыграй на баяне диэтэ, ону баянны били бэйэм подбордаабыт ырыалабын иһиттим. Алексей Потапов диэммин игин диэтим ырыабын ыллаан иһиттим. Хантан эрэ гитара баар буола түстэгин. Аполлон Томский диэтэ. Я являюсь продюсером там группы Икса деген диэт аны билиһиннэрдэ. Оны те кылгас соҕустук кэпсиэм тоҕой тараттан те уһун остуоруйа хэп. Аполлон Томскай бэйэтэ да талааннаах элбэх дьоҥҥо ырыаһыт эрэ буолбатах. Үгүс дьоҥҥо көмөлөстө. Ону бу түгэнинэн туһанаммын, этиэхпин баҕарабын. Хайаан даҕаны биһи бары тахсыбыт дьоннор, бары тахсыбыт үлэһиттэр, даже үөһэ уровеннаах правительственный уровеннаах үлэһиттэригэр тиийэ бу Аполлон Томскай өҥөтө кинилэргэ улахан. Салайар халалта республикабыт араас салалталарын өттө бу Аполлон Томскай өҥөлөрө элбэхтэр. Оны бастакы продюсер буолла дьиҥнэ. Бастакы уонна этэ продюсер диэн кини этэ дьиҥнээх. Суох диэбит диэн иһэр киһи ээх диэр дьири. Аны киниэхэ улахан махталбын тиэрдэбин. Уонна ити оҕо саас ырыам бастаан эмиэ төрүттэнэригэр бу оҕо саас ырыам фонограммата оҥоһулларыгар эмиэ оччотооҕу кэмҥэ үрүн оҕолон. Анна Николай Донской эмиэ үрдэ улахан өҥөнү оҥорбута. Онон улахан махталбын тиэрдэбин. Сэр доҕоттор, букайын болҕойуохайын бүгүн биһиэхэ ис сүрэхтэн биэриигэ талааннаах ырыаһыт, толорооччу, музыкант Алексей Потапов ыалдьыттыыр. Кини манна чугас дьоно доҕоттор кэлэн олороллор. Баһаалыста студияҕа көрдөрүҥ эрэ манна эһиги эстрадаҕа күннэтэ көрөр ырыаһыттаргыт, артыыстаргыт манна кэлэн олороллор. Уонна бу тойук ансамбл кэлэн олорор. Дьэ бу ансамбл туһунан Алексей бэйэтэ кэпсиэҕэ сотору кэминэн. Уонна дьиэттэн бу биһиэхэ доҕоттор кэккэлэриттэн ыҥырыллан кэллэ. Геннадий Семенов Ураанхай баһаалыста диэрэ Геннадий. Айылҕаттан талааннаах диэхпин барабын. Уосана. Уонна биһиги кинигитта бу саха сирин улахан аҥарын кэрийдибит диэххэ. Ол дьоммут араас түгэҥҥэ барытыгар дьыппыт. Көрдөөх да баарыта уонна суолга араас түгэннэргэ эмит үөсүппүт. Ону бу айылҕалаах киһиэхэ айылҕа алдьархай харыстыыр эбит диэн эмиэ хайдар оннук туохтар киирэн хааллылар миэхэ. Тоҕо диэхэ бу Верхоянскайга баран иһэммит чэбиһанта такы грас. Ону ити адыаччы үрэҕэр кэлэммит арай түүн хабыс хараҥа. Арай уу тыаһыыр маннык. Оны такан истэ хада таанныыр эбит дии санаатым. Тахан көрдүүт кижик таанныгай турар. Аны хараҥа баҕайы киһи халлар хайдара. Чэкэбис ханан тумнан бара иһдээхтэнэ суол баара диэммит онон тумнан бардыбыт. О баран иһэммит вообще биир ыскалаат курдук иһигэ тиийдибит. Онно биир харабыл нуучча бар эбит. Онто ыйыппыт адыча адыча диир. Ары. Ону манан бар бар эбит манан түһүнэ астыбыт. О баран иһэммит көмүс хостоочуларга тиэн кэллибит. Шлагбаум турар баалыста. Тиэн кэллибит киирэммит нууччалар кытта кэпсэтии буолда хайдах буолабыт диэн буолла. Нууччалар бэтилэр мантан түүн иһи ханна да барбаккыт. Манна хонугут диделер. 30 литр эрэ бензина хаалбыт. Он тугут 30 литр. 300 километр. 30 литр. Оны балана бу айылга араңачылыр эбиттем кадара бэм. Кендики ханан канам толлор. Аллаха эскона жута иппитен. Тойотторун кытта табаарыстаха. Итини кэпсэтаха олус олус элбаа Ана хасса дьонун буллааны күлсэ күлсэлэр кэпсэтэллэр. Күлсэллэр ха мин түүнү бу буллааны же улууһу батын аймаатаам же Верхоянскай улууһун. Тылым былыт буллаҕа. Та спутниковайна кассет орон управление культуры начальнигин орон hadda аны МЧС-тарга интиер биттер, аны баһалыкка тиер биттер. Таах түүнү бу переговор боҕатымын ана хасса да кэпсэтэллэр үһү. Блин, тойоннор это ну это парень у вас какой-то шустрый индик. Наверное, скоро подводную лодку позовет. Уже МЧС. Аны еще бата хатама михины таҥаслар. Итери ботак дигена элбэх ити суруллатар хайден тибир хаянскайга хаянемит келибитен баран турабыт. Мен Өлөксө качествоны аллаха тутуһар эбиттем. Би би звук турара вот септе. Өлөксө дүйн. Я манна не за тебя манна высокая элбэх средняя Охсус папа тарбыла. Дьоннор бары соһуяллар быһылах. Били турата микрофоннар бите кай була бит. Она итни мен ити качествотан жака биләбит. Она зрители кытта олус үчүйдүк үлелир. Эдердер кытта хастактыр кытта хастактыр үлелир биттим. Сынып. Она өлөксөгө багарым это бу бу тетемгинен бу тетемгинен олгон устун бара тур диyorum. Басанам диди. Бу манык тенетте хаттан хайды үлетин нар биле ылла далла болбакка бу кенекен нага студиярынды бут. Дема манна студия диэн эмиэ бэйэтэ туспа үлэлээх. Манна фонограмма оҕуруута кэнники сылларга бу фонограмма оҥорооһунан дьарыктанар буоллум. Атта манна аранжировщик табаарыстым, бу сорох табаарыстарым кыайан кэккэ биричиинэ кэбэтинэр Пономарев Александр Пансар, Степан Афанасьев бу аранжировка оҥоро били хараҕым мөлтөх диэбитим диэ. Онон миэхэ хараҕым мөлтөх киһиэхэ оҥорорго ыарахан буолан лупа диэн баар. Специальная программалаах манна экранная лупа диэн. Онон улаатынар улаатынарабын оҥоробун. Улахан артыыстарга эмиэ элбэх артыыска оҥорбутум. Күн бүгүҥҥээҥҥэ дьиэрэттэн этэргэ дьиэрэ букатын халбыһыга уочарат курдук хакаас бөҕөтө. Кэлэ тураллар хакаастар. Уонна то үөрэнээччилэрбэр оҥоробун. Радиоҕа оттон буолнай ырыаны биэрбиппит, фонограмма бөҕөтө оҥоро оҥоробун. Буола сустабын, видеороликтары оҥоробун, аудиороликтары оҥоробун. Аны бу студияҕа дьэ бу манна оҕолор дьарыктаналлар. Дьэ онно тохтуохпун баҕарабын бу манна специально дьэ кэлэ сылдьар анаан минэн кэлэ сылдьар ыччаттардаахпын. Иннэ сорохтору баһаалыста иннэ камеранан көрдөрөн бу хаҥа кэлбит оҕолор им бааллар. Ити биллэр артыыстартан ураты. Мен Алексей Алексеевич Потаповы билэ иликпинэ тыал хантан үрэр да онно сүүрэр киһи этим. 2011 сылтан кинини билсиэхпиттэн иллэҥ аһуох диэн тылы элбэхтик туттар буолбутум. Бастаан иллэҥ аһуох дииллэрин хайдара улахан уурбат этим. Иллэҥ аһуох диэн этэр тылларын киһиргээн кэлимээри диэбит курдук. Иллэҥ аһуох буолар дьону итэҕэйбэт этим бу это. Онтон Алексей Алексеевич кытары билсиэхпиттэн ылата. Олоҕум тостуларыйан күн бүгүнүгэр диэри Иллэҥ аһуох 2011 сылтан ылата. Дьоллоох иллэҥ аһуох. Хаамай дьоллоох киһиннэн сананабын уонна бу. Оҕо сааһым кистэлэҥ санаатын арыйбыт киһиннэн Алексей Алексеевич Потапов буола диэн этиэхпин баҕарабын. Кин, кини мин баҕа санаабын барытын остуоруйаҕа кэпсиир курдук үчүгэй баайдык толорбута. Бастаан человек сказка диэн хос аат биэрбитин диэн. Аан бастаан мин кини ырыы оҥорорун сөҕөммүн Стревичель диэн киниэхэ хос аат биэрбитим. Бүгүн хаҕалаатым, бу бүтэрдим диэн хайдара омуннаан тахха оҥоро хаалар. Студияҕа мин дьиэбэр барабын бу. Дьиэбэр тиийбиппин кэннэ уже киэһэ телефон кэлэр. Алло, Николай, ырыаҥ оҥоһуллан бүттэ. Харсын кэлэн истээр эрэ диэбит курдук. Онтон ата мин Алексей Алексеевич көрө-көрөбүн. Соһуйан, соһуйан, сөҕөн, сөҕөн. Онто конкурс кэнниттэн Коляҕа этэр буллам дьэ көссөн барамын. Дьэ Коля, эми мээнэ кэпсиир дии ханаама биирдэ өйдөөбүтүн дискан таххыбыт боло. Биирдэ өйдөөбүтүн биирдэ өйдөөбүтүн орто халама баа буолахпыт диэн Коля бу көр эрэ хараххынан билэр Коля бу дьулуур диската таххыбыта бу дьэ көрөн үчүгэй баһаалыста бу альбома. 2011 сыллаахтан эдэр эдэр инбэлииттэр конкурстарыгар Айыллас бииргэ диэн Алексей Калинскай бырайыагынан буолбут конкурска кини жюриннан олорор этэ. Мин онно гран-при буолбутум. 30 тыһыынчалаах ЖК телевизор бэлэхтээбиттэрин бэҕэһээ курдук харахпар көрөбүн. Кини миэхэ эппит тыллара олох соһумардык туотта киһиргэс киһини дии санаабытым ааммастаах оччолорго көрөрбөр. Этэр бу кини. Бу телевизоргын ааҕар илдьэн туттар. Онно проезд ыарахаттан чаҕыйбаккаҕын миэхэ кэлэҥҥин дьарыктан. Мин эйигин дьарыктыам. Эн миэхэ көмөлөһүөҥ, мин эйиэхэ көмөлөһүөм. Биир да өйдөммүтүҥ дискаҥ тахсыбыт буолуо, биир да өйдөммүтүҥ халыманнан гастроллуу сылдьар буолуохпут. Бу эппиппин хайаан даҕаны өйдөөн кэбис, киһиргээн ону-маны туойар диэн санаама, бу эппитиҥ барыта туолуо диэбитэ. Уже туолан, уже дьону үөрдэн сибилиҥҥээҥ бу. Аны подругабын ойох ыра. Ата билин кинини көрсүөхпүт таҕата мин олоҕум. Аны үлэ булан биэрэ. Эппитим курдук тыал хантан үрэр дааны онноһон дьэр кэһинэ миигин бэрэдэктээн олоҕу уратытык көрөргө үөрэтэн дьон сыһыана хайдах буоларын маннык кырдьык табаарыстар диэн хайдах буолалларын кини миэхэ үөрэппитэ уонна кини табаарыстара мин табаарыстарым кини эппит дьоно барыта миэхэ Аны Коля, быһа булукка хараас дьа бастан кэлигэ били нэһиилэ хаамаратын. Дьэ билин баһаалыста көрдөр дьэ бу этеге дери дискан тагас торто халамага барыхпыт инне же уол хампыта. Коля не час көдөрү каратугу булуха баһалыста. Жера мен өйдүүбүн экине хайдах кухаганна хаамары. Бу билен маннык бу. Алексейге бистекелердер конкурска каттардар, хуманны камаратым. Оло инди кетин бу. Ыллы тахсар бар хуманны тахсаммын. Жону юрдүгүтүм көтүптүм, сохоппутум. Аны билин үчүөттен үөрдебин көтүтебин. Женетих махарам. Сана күйе хайдага я. Жа, анны. Чанан эти бу коля толору хетте билин бәте үлелир үлелэх, терелтага үлелир, аны ояктак, оголак, рулак кихи ыалагата. Онтон бу де а маңна бу коля инне каты бу хатүстүн де бу оон кодду ханы тагызере бэм оңорбата кар буруйдаахпынча. Биге төрөбүтэ жиим оҕото Марфа Алексеевна ме бээтэ эле бээтинен олорор. Жанан арааттан эжибиттен хагалыахпын багармын. Мин Марфа Алексеевна деймин Потаповтар семьяларыгар бастакы оҕо буолабын. Алексей аттан быраатым буолар киһи быһыытынан кини кырар да аттан ынырык элеккей, холобур, кининен опсайынан ынырык киэн туттабыт биһиги дьиэ кэргэттэр. Кини биһи олохпутугар опсайынан улахан өлбөҕө үчүөйү үөрүүлээҕи оҥорбута өлбөх. Билигин даҕаны наар куруутун кини үөрэ көтө сылдьар. Оннуттан бу бүгүҥҥү түгэнинэн туһанан эйиэхэ эдьиий киһи быһыытынан махталбын тиэрдиэм этэ. Эн былааннартын бу мин уолбар Дмитрий Потаповка өлбөх өлбөх үтүөнү холобур буолаганнар куруутун киэн туттар. Уһуктубут уһуктаат таһаразы телепион иддир түсседана убайбар эрийэбин диир. Туох эрэ былааннаах тугур оҥороору гыннар эбэ убайбыттан ыйытыам диэн бээн тохтобу убайын эмиэ үлэлээх занятай киһи буоллаа диидим. Хуох киниэхэ эрийэбин киниттэн ыйытабын диир. Алексей оттон эйиэхэ куруутун этэргэ дьон үтүөтэ туох баар баҕа санаан барыта туоллун. Өссө даҕаны ситиһиилэрин үрдээтинэр. Таатта халгы бу манна Дмитрий бэйэтэ Дима бэйэтэ дьүшүө бааты кэпсиэҕэ. Дядятын хуолун баппыта тыла хөмө мааны. Кэпсиирдэ уолга. Дима. Үтүө күннэн буолуохтун. Бу кэрэ туох күөх күөх экраны көрөөччүлэр оннуттан бу хүддэх үчүй сырдык раз студия кэлэн олорор ыалдьыттар. Онуттан бастаан оскуола сылдьан ыллыыр этим. Ырыа түтүн ылан көрдөхө бастаан оскуола сылдьаммын бастыы кылааска сылдьаммын Минуту славы конкурс буолбута оскуолаҕа. Онно убайым Алексей ырыаларын Аналыым эйигин ити тапталаахпарын диэни ыллыыр этим. Ону ыллааммын бастакы миэстэ буолбутум. Ыллаан бүппүпүн кэннэ арай биир нуучча нуучча учителя кэлэр уонна этэр А Дима, ты почему такие взрослые песни поешь? Он мин уол хоруй биэрэр Это не простые песни, дири. Это песни моего родного дяди, дири. Вот. Молодец. Икки тыһыынча аҕыс сыллаахха ол эбэтэр мин таайым бастыка айар киэһэтэ буолбута. Ол иннинэ миэхэ санаам күүһэ диэн ырыаны Бастакы ырыаҕын. Бастакы ырыабын санаам күүһэ диэн ырыаны Айбыта. суруйан саҕалаабыта былаат. Титири мин олохпор сүрдээҕин уопсайынан мин талисманым диэтэхпинэ сыыспатым буолуо. Харысхалым диэ. Харысхалым буолат. Аны тырыа эмиэ бэйэтэ иһэ истээхэп. Диманы били кыра да таһырдьа таһар буллам дити киинэтигэр эмиэ баар дити чахчы баар. Таһырдьата та биирдэ биир үтүө күн һааскы күн буолла. Чаҕылхай да чаҕыл үчүөбэ күн да күн буолла. Киһимин таһайдым быычыкай киһини таһырдьа таһараммын аны илиитин нам аны сарата хаты тарбаҕан. Аны барахсан кыайан токуруппат буллаҕа дии. Тарбаҕаны күҥҥэ маннык сыламнатар. Күн хардаҥатыгар. Ону дьэ площадкаҕа оонньуу сылдьара дьэ биирдэ буумнаан аҕай киирдэ. Дьээдэ наһаа куһаҕаҥҥын дьэ. Мин оҕолору кытта оонньуохпун баҕарабын атын площадкаҕа барыахха оҕолор хаамаллар дьэ хаампаппын дьэ диэн ытаата. Хаан да ытаабат киһи бу. Оннугунан онтун өйдөөн хаалбыппыт дьиэмэ тохто мине ырыайан биэремин дьэ онон уоскутта миигин хөп. Саратааччы буоллум. Аны киэһэ олордубут, ээлэстибит. Кэ олор манна мин арыайам бэйэбин эмиэ уруккубун ханыы булам. Урут билин аа харачкалаатым диэн. Хорох дьоннор өйдөөбөттөр этэ. Туотты өҥнөнөн түзөнөн түһэн бу харачкытыннаа кэтэһэрдэр диэн. Аны мин халытаммын били халын таасса улуупа курдук ачка кэтиэхтээҕэр это имидж диир буллаам. Дьэ ньэрэ диир кыахтаах буллаам диэ. Луупа курдук таастаа кэтэтэх өйдөөбөттөр буллаа дьэ бутта. Онто те хаддьамын буллаана төһөлө элбэхтэми өҕөллүбүтүм болой, косой да диэбиттэрэ, хохой да дииллэр. Онтон араас ини биир кулгаахханы таһана биир кулгааны истэҕин. Олоххо биир барыта көнө ол курдук буолбат. Үөһэ аллараа түһүүлэр, тахсыылар иһин биир бааллар. Араас дьон хаҥарар, хайҕахтарын даҕаны, үөҕүхтэрэ даҕаны. Ол аата эйигин ханыыллар диэн. Ону куһаан өттө куһаан буолуохтаах диэн буолуохтаах буоллаа дии. Аны чэ ититик сылдьан буллаана олоробут уонна үчүгэй баатыллар киирдилэр. Били Диманы таһырдьа таһарбыппа санаан кэлим. Күн сардаҥата ытыспар түһэрим. Этим устунан сылаастык киирбитим. Оҕотук тоҥуй сүрэхпин ириэрэн, сырдыгы сыдьаайда иҥэрдэ. Онтоххо сырыатын айбытым. Барытын кыайыаҕым, барытын сатыаҕым. Олох очурдарын этэҥҥэ туоруоҕум. Атыттартан туох даҕаны уратым суох, ааранан бэйэбин санаабытым. Мин тэҥнээхпин, анаан күүстээх диэн ити курдук ырыа айыллыбыта. Сүрдээх боростуой киһиэхэ тиийимтиэ тыллар. Дьонтон 2000 били үөрэтэр буллаам дии. Төөлөл бохтото дьарыктанабыт була диимэ били наркоз бөҕөтө ааһан туох ону ыарахан була киниэхэ дьарыктанан дьарыктыыбыт. Дьэ строгай да преподавательбин. Аты бу коллективтарын да билэллэр, оннук эрэ буллаҕына оттон туох эрэ ситиһи баар буолар. Оны тиһи дьарыктыыбын биһиэнэ мөҕөммүт киһитэ таһынан. Дьонум ыксаан ааны арыйаллар дьэ. Оҕону тоҕо мөҕөнө сабын ааны диэбин ааны аһаллар түргэн байытык. Тете ханаам күйэ диэн ырыатыгар эмиэ манна күүс көмө бары дьон истэн олордоҕуна бастаан эмиэ бу фонограммата оҥоһуллар Семен Павлович Чинянов оҥорбута аранжировкатын. Киниэхэ эмиэ телевизоры көрөр булла эмиэ махтанабыт биһиги дьиэ кэргэн аатыттан. Уонна ти алгыы дьэ бу мин айар киэһэбэр бастакытын таххан баран Дима дьэ билин ар үөрэнээччилэрбин эбиһээт үөрэтэн хайааны полюсовканан ыллыр булаххатына вообще ыллааман диибин. Тыыннаах ат колоскатан ыллаан диибин. Оннук эрэ буллаан, оннук эрэ аны этиигэрэ сөбүлэһэр булаххатына үөрэтэбин диибин. Эрдэттэн дьарыктыыбан наарын этэбин. Ол туһугар эрэ иһим үлэбин көрдөрөҕөт. Уонна таһымгытын көрдөрөр, толорооччу быһыытынан диэн. Артыыстарбар даҕаны бииргэ ылыр табаастар минаар этээччим биһиги хамаандаҕа баар бөлөххө бар дигинэн өйдөө элбэхпит бу манна айас кыра аҥаарын кырата кэллэ. Буолнайбыт айас биһи бөлөх просто элбэхпит аны Георгий бэккэ диэн билэҕин. Халыҥ хамаанда. Оҕобус ханаатын истиэххэ сөбүйдэ. Дьонтон ханаан күүһэ диэн эрэ сырыллыбытын кэннэ бастакыбын аан бастакыбын улахан сыанаҕа кытсы сэргэлээх уоттарыгар тахсаммын ыллаабытым. Ол, ол хаҕана подголоса киҥ диэн тугун билбэт этим. Куоласкара арахсыыгын диэни. Аны арай иккис куплетын кэллэ. Сириирдигэр киһи барыта дьоллоох диэнин аны иккис куолаһы батыһыма бэйэҥ куоласкынан ылла ылла диэн хаста да үөрэтэн аны мин өйбөр үчүгэйдик хатаан испэппин. Дьэ, арай аны ыллаары турдум. Эй, оператор, стоп, стоп. Букуллаан халлал бу турар. Букуллаан хаддара. Дьону хаддара. Э, оператор, стоп, стоп. Мин онан ыллыыр. Оны хаан да таққыбатағын бу бастыгытын дьэ улахан киэҥ айга таҕыстаҕа дьэ. Инне диэти. Антон ол. Хогентен бастаан дьоннор хаддара ытаарыйын олороллор баһа. Оттон киһилэрэ ыллаан иһэн эй оператор стоп стоп ону дьоннор зал бары тоҕо кэлэн бардылар это биһи бу тайбынан уопсанан эттэхэ приключенияларбыт элбэх кини миин это уопсайынан ырыаҕа ырыаҕа тапталы тапталы ииппит киһим болар онон киниэхэ махталым муҥура оһох улахан улахан махтал Сөп, Дима, эн Дибирин аҕай оҕо сааскытта ханаатыҥ ити холор бастакы сыана таххыбытын ин туһунан. Ончуларга улах кыра этиҥ. Билин хас сааһыҥ бол? Билин куолаһын сонообут. Хай улахан киһи буолбуккун. Билигин былааны мин ол эбэтэр от ыйын иккис күнүгэр 18 сааспын туолабын. Оо, сөп, сөп, сөп. Хайы уон биирис кылааспын, ол эбэтэр быйыл үөрэхпин бүтэрэбин. Бүтэрэ дьэ ситиилэрэ баҕар эйиэхэ. Уонна тон Дима, уопсайынан тон бу ырыаны, музыканы ото олоҕун аргыһа суолтата оҥостор былаан халгыы. Эбэтэр олох атын интэриэстээххин дуу баҕар, а? Уопсайынан кыра эрдэхпиттэн убайым бile убайым творчествотын иһин биир туораттан көрөммүн сэҥээрэбин. Вот. Ийэм эппитин курдук мин кинини холобур оҥостобун. Вот. Кини миэхэ элбэх доҕоттору билэхт доҕоттору бэлэхтээтэ. Уонна бу уопсайынан нуччал кырата нуччалыам уопсайынан он для меня вот открыл он меня вот немножко изменил мин уларытты кыратык вот онон киниэхэ махталым суох өйгүн ханаан олоххо көрүү уларыйда уларыйда кыратык Бу кэнни кэмнэгөттөн аны тамадаалыыр боллум. Ана хабайба юбилей эгин дьэ бу ото маны үгүс доҕотторум билэллэр дьэ өлбөхтө кэнэ мин ыыппыт юбилейде бар хабайбалар бар уонта тахха хылы быһа күн бүгүҥҥэ дьирэттэн бу маны бу биэриигэ тахса миннэр дьэ бүлүүттэн кэллим хабайбы ыытан эмиэ. Ана хабайбаҕаны бай тамадист, баянист, гитарист, только не каратист диэн дьээбэлэнэ дьээбэлэнэ киһини биллэрээччилэр табаарыстарым һэп. Һэп оны тамада кэти чахчы. Дэлэ бу бүгүн биэриитин олор бэйэтэ үйдө олор. Аны те реклама вот эти бар хуол оны 2003 сылтан дискам таххан баран үлэбин тохтотобун эстрадаҕа уоссанан тохтотобун. Ханнык эрэ кэмҥэ киһи ханнара барыан кэлиэн баҕарар эбит. Ото улууска ең барааһыннар буолаллар. Ол курдук улуустарга тиэмэн контрагынан үллээччи буоллум. Уус Алдан Суоттутугар эмиэ музыка учууталынан үллээбитим. Уонна бу Доҕордоһуу музейыгар эмиэ үлэлээн. Аны Уус Алдан Дүпсээтигэр эмиэ кулуупка эмиэ үлэлээн. Үрдэ алба хаҥа доҕоттору бэйэтэ билэн, Амма эмиһигэр эмиэ үлэлээн, онно дьэ Көлүкэчээн ансамбл хаҥа эмиэ тэриллэн эрэр этэ. Онно эмиэ дьарыктаан, бу кэнники кэмнэргэ Өксөкүлээх Өлөксөй норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр үлэҕэ киирдим. Бу иккис сылым буолла номнуо үлэлээбитим. Онно дьэ хас да коллектив бөҕөнү кытта үлэлээн, уоннаттан бу хаамай-хаамай этэргэ диэри коллективтарбыттан эмиэ талыллан кэлбит коллективтар эмиэ даҥа ытыктыыр, убаастыыр дьоннорум олороллор. Тойук народнай коллектива да олороллор. Галина Гавриловна Федорова эмиэ туспа ааттаах-уоллаах, этэргэ диэри иккиэн бу салайар коллективпыт. Онон дьаһалгы Галина Гавриловна баһалыста. Үтүө күнүнэн бу экранынан көрөөччүлэр уонна бу мустан олорооччулар бүгүн биһиэхэ кырдьык чахчы иһирэх ис сүрэхтэн кэпсэтии тахса олорор. Бу онон бастатан туран бу Алексей Алексеевиһы бүгүҥҥү айар үлэҕинэн сүрбэччэ сылын туолбут үлэҕинэн бу тойук ансамбльтан биһи эҕэрдэлиибит дьээ буо диибит. Бу тойук диэн оттон кини бу ансамблга кэлбитэ мээнэҕэ буолбатах. Эбит онон кини бу хаха ырыата буоллаҕына икки көрүҥнээх дьиэти дэгэрэҥ уонна бу мас курдук үүнэр бу ырыа диэн. Киһи диэн мас, ырыа диэн киһи. Онон була бу кини бу чахчы тирэхтээх буолан бу төрүт ырыатыгар тойугар бу интэриэстээн кэлэн үлэлии сылдьара бу улахан хайҕалабыллаах дьыала. Алексей Алексеевич кини бу ыллыыр туойар эрэ буолтах тэрийэр дьоҕурдаах. Уонна быйыл ити Алексей бэйэтин тэрээһининэн алдьархайдаах дисканы таһаарда. Студия бар аха. Оччолорго биһиэ дисканы гин таһаарарда диэн условия да хуоҕатта онон бу кини улахан биир дьыаланы оҥордо. Тойук ансамбллар иннэ бары барбыт. Это ону не устарга эмиэ биир улахан үлэ буолар. Онон киниэ махтанабыт. Ону бу өссө кэскиллээхтик үлэлии-хамсыы сырыттын диэхпин баҕарабын. Махтал. Эстрадаҕа ыллаабыт үрдэ элбэх доҕотторум, ол курдук миэхэ уруу курукаттан бииргэ алтыһан кэлбит доҕотторум Рустам Хон, Степан Афанасьев, уонна бу кэккэ олорор күн бүгүҥҥэ диэри мин хитими быспакка олорор доҕотторум бу Али Григорьев олорор. Мин өйдө элбэх артыыстарга ырыайбытым, Сахаайа буоллун, Игорь Егоров, Серафим Ксенофонтов буоллун, уонна төһүддэ элбэх үөрэнээччилэрим эмиэ ырыалара элбэх инник биирдилээн артыыстарноча олортон биирдэстэрэ бу икки айбыт ырыаларбын оттон бу Кыталы Куо уонна Ньиэлли олороллор. Бу Алешалыын биһи 99 сыллаахха билсибиппит. Оччолорго мин өссө оскуолаҕа үөрэнэ сылдьабын. Онно биһиэхэ Намҥа дойдубар кэлэн концерттиир аайы онно биир да кэнсиэри көтүппэккэ баран көрөөччүбүн, онно ол сылдьан онно билсибиппит. Онтон оскуоланы бүтэрэн бараммын, училищеҕа үөрэнэ киирэн бараммын Алешаны булбутум. Уонна ыллыахпын наһаа баҕарабын, миэхэ баһаалыста ырыата уһуруйан биэр диэбиппэр, гитаранан тиэрдэбин диэн ырыаны 2004 сыллаахха уһуруйан биэрбитэ. Мин гитарам тыаһын истэммин, олуһун ыллыахпын баҕардым. Үөрүүбүн, хомолтобун, тугу эрэ саныырбын, олону гитаранан тиэрдэбин. Мин гитарам тыаһын истэммин, олуһун ыллыахпын баҕардым. Үөрүүбүн, хомолтобун, тугу эрэ саныырбын, олону гитаранан тиэрдэбин. Онон Алешаҕа бу эстрадаҕа ыллыыр ыллыыр бу айар үлэбэр улахан оруоллаах. Алешаҕа махталым муҥура суох. Алексейга мин биири бу кэтээн уонна бэлиэтээн көрдүм. Киһи диэн киһи буолуохтаах диэн санааны онно майгыны өрө тутан сылдьарыттан астынабын уонна үчүгэй үчүгэй дии саныыбын. Онно оннук санааны хайыттарар ыччаттарга эмиэ баҕарабын. Кини үөрэнээччилэрэ кини курдук киһи диэн киһи буолуохтаах диэн санаанан халайыттараллара буоллар. Уонна төн Алексейга улахан махталлаахпын. Махтал. Сөбде, Алексей, бүгүн бу эн бу айар үлэҥ сүүрбэ сылынан эн бу бүгүн саамы чугас дьонуҥ доҕотторо кэлэн олороллоро сүрдээх үчүгэй. Бары чахчы даҕаны ис сүрэхтэриттэн эйиэхэ бу баҕаналарын этэллэр, эйигин сөбүлүүллэрэ, эйигинэн киэн тутталлара сонно тута биллэр. Онуттан кытаат олох инникитин даҕаны эмиэ маннык кимэннээхтик, эмиэ маннык айымньылаахтык үлэлээн иһэргэ баҕарабыт. Онуттан биһиги бу биэриибитин биллэн турар бу Саха сирин элбэх муннуктарыгар элбэх дьон көрөр. Онуттан оҕолор да бааллар кинилэр ортолоругар. Бу Николай Бандеров билигин аһы сүрдээх үчүгэй эмиэ кэпсээтэ баҕар эмиэ доруобуйата холобур мөлтөх да оҕо көрөн олорон мин санаабар бу эһигиттэн бу маннык үлэлии хамсыы дьаргытыттан көрөн олох холобур тирэх ылыа дии саныыбын. Эн олох үтүө холобур буолаҕын бу киһи этэргэ ылы туох да ыарахаттары билиммэккэ бэйэтин баҕа санаатынан, күүһүнэн, дьулуурунан олоххо бэйэтин миэстэтин булар уонна этэгылы элбэҕи ситиһэр, дьоҥҥо үтүөнү, элбэҕи сырдыгы бэлэхтиир. Онон эйиэхэ кэлэн ыалдьытаабыкка барҕа махтал буолуохтун. Уоннаттан ырыаларгынан, аха, бу айымньыларгынан, бу айар дьону бу салайа итиэннэ дьарыктыы сылдьар үлэҕинэн өссө даҕаны биһиги сахабыт культуратыгар бэйэҥ кылааккын киллэрэ тураргар баҕарабыт. Махтал. Айылҕаны көҕөрөн ичэлигибитин, Күн уота сандаран сырдабытын, Сириэми барахсан кэрэ көстүүтүн, Оҕоннор хоһуйан ыллыбын. Сириэми барахсан кэрэ көстүүтүн, Оҕоннор хоһуйан ыллыбын. Күһүҥҥү сулуста халлааны, Күһүҥҥү чысхана тымныгыны, Дьыл араас кэмнэрин холбоннугун, Хоһоннор хоһуйан ыллыбын. Дьыл араас кэмнэрин холбоннугун, Хоһоннор хоһуйан ыллыбын. Сугунар хатыҥнаах чараҥы, Сибэкки оһуордаах хонуутун, Тапталлаах киэҥ дойдум сахам сирин, Оҕоннор хоһуйан ыллыбын. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһиэхэ ис сүрэхтэн биэриигэ ыалдьыттаата. Айылҕаттан талааннаах музыкант, ырыаһыт, ырыа айааччы, толорооччу, Саха Республикатын культуратын туйгуна, эстрадабыт биир чаҕылхай талааннаах ырыаһыта Алексей Потапов. Оттон күндү көрөөччүлэрбитин эһигини кэлэр биэриигэ ис сүрэхтэн кэтэһэ хаалабын. Көрсүөххэ диэри.